Jadi kada batal bila air liur inya jua, tapi kalaunya air liur orang lain maka batal puasa. Sebagaimana yang sudah kita ketahui, sebagaimana yang terdahulu sudah, bahwasanya batal puasa itu dengan menyengaja memasukkan suatu benda ke dalam rongga kita dan lagi tahu akan haramnya dan lagi dengan ikhtiarnya. Ini tiga macam nih syarat batalnya puasa itu. Yang pertama, termasuk memasukkan sesuatu, artinya dengan sengaja. Yang kedua, tahu bahwa itu haram. Yang ketiga, bahwasanya itu adalah ikhtiarnya, ada pilihan lain andai kata tidak mengerjakan itu, itu dengan ikhtiarnya. Nah, maka jika makan atau minum seseorang itu dengan lupanya, artinya apa? Lupa ini bukan dengan ikhtiarnya, kada ingat. Jikalau makan ataupun minum seseorang itu dengan lupanya, lupa akan bahwa dirinya sedang puasa, sabuting. Atau lagi orang itu jahil, tahu aja ngarannya puasa, tapi kada tahu bahwasanya memasukkan makan dan minum itu batal puasa. Maksud jahil di sini kadada pernah umpat belajar ilmu dan jauh daripada ulama, atau lagi hanyar masuk Islam, jauh daripada ulama, tinggal di hutan. Tapi bilanya tinggal di kampung jua, urang belajaran ada aja, sorang aja nang kada tulak, maka itu ngarannya bukan dihukumi urang nang kada tahu, tapi napa, inya nang kada tahu-tahu. Ada aja urang sudah nang memberitahu, tapi inya nang betutup telinga, inya nang kada tahu-tahu. Maka ini termasuk daripada urang nang dianggap tahu jua, apa, dibebani jua oleh Allah. Nah, makanya Islam itu adil. Ada pertanyaan, Ustaz, ya, nang kekal, nang belawasan di neraka tu urang kafir nang mana? Kan urang kafir nih belawasan di neraka. Kalaunya urang Islam bedosa, singgah di neraka, tapi kan ada masanya masuk inya, bila habis sudah masa hukumannya maka bebas, dimasukkan ke dalam surga. Tapi urang kafir tadi tu belawasan di dalam neraka. Tapi kafirnya kafir nang mana? Nah, maka itu adalah urang kafir nang inya itu ada pernah dibawai urang untuk masuk Islam, atau inya tahu sampai dakwah wadah inya. Tapi kalau urang kafirnya itu kada pernah tahu dengan Islam, urang Dayak, kada pernah ulama masuk situ, kada pernah jua urang Islam masuk situ, kada tahu sama sekalinya bahwasanya ada Tuhan harus disembah, kada kenal lalu inya, mati inya dalam keadaan kada tahu itu tadi tuh, maka inya kada termasuk daripada hal itu. Jadi nang itu adilnya tuh. Sebab kena Allah Ta'ala kan meadili nih kan sudah. Kalau ikam semalam dikirim ada ulama datang wadah ikam, ada kalau sudah semalam mualim nang dikirim di rumah ikam, tapi ikam nang kada tahu-tahu ikam, maka itu salah ikam. Tapi kalaunya orang itu nang kaya buhan Dayak yang sama sekali kadada pernah ada tahu Islam tadi, nah, maka itu hukumnya terserah kepada Allah. Sarah aja Allah handak memasukkan ke mana kah. Kan itu artinya itu termasuk orang nang kada pernah sampai dakwah lawan inya. Nah, maka orang ini tadi tuh, nah, inya memasukkan sesuatu tadi tuh, baik itu dengan lupanya atau lagi dengan sebab jahilnya, kada tahunya bahwasanya haram itu makan dan minum, atau lagi dengan sebab digagahi, dipaksa, dipaksa oleh orang lain, diandaki orang parang pokoknya di gulu, ikam makan kah kada nene? Dibawai kawan nih, takawan nang terus dia bakawan lawan nang macal nih. Jadi ujar kawan nang macal tadi, ikam puasa kah? Puasa. Aku kada, jarnya. Ikam munnya kada bubuka nah, jar. Kugayatakan anu lading nih, diandaknya di gulu nih. Nah, lalu paksa ai kita nih umpat jua makan itu, nah maka itu kada membatalakan lawan puasa. Imbah bejauh inya tadi, lanjutakan ja puasa. Tuh, tiga macam itu. Pertama, urang nang kada ingat. Nang kedua, urang itu jahil nang tadi. Nang ketiga, urangnya dipaksa. Tiga macam ini, maka tiadalah batal puasanya. Lalu inya mau makan tadi, maka puasanya kada batal. Dan jika ada yang dimakannya atau yang diminumnya itu banyak sekalipun, walaupun banyak makannya, kada nang sedikit lah, sampai dua piring kada ingat umpamanya. Kada dasar kada ingat bujur ini. Makan maunya banyak banar, kada ingat lalu. Kan banyak nih. Atau dipaksa urang tadi sampai kanyang. Atau nang kada tahu tadi. Nah, maka tiadalah batal puasanya. Siapa yang madahkan itu? Nabi kita langsung. Mana ujar Nabi kita? "Man nasiya," siapa yang lupa. "Wa huwa shaim," padahal ia dalam keadaan berpuasa. "Fa akala au syariba," maka ia makan atau minum. "Falyatimma shaumaha," maka hendaklah ia menyempurnakan akan puasanya. "Fa innama at'amahullahu wa saqahuma," maka sesungguhnya inya itu sedang diberi makan oleh Allah. "Wala qadaa," dan kada perlu mengqada. "Wala kifarat," dan kada perlu bayar kifarat. Jadi, jar Nabi itu rezekinya. Itu adalah rezekinya. Cuma ini dasar bujur-bujur lupa. Ada kan manusia nang memang dasar pelupa itu. Biasanya kita awal-awal puasa, ya, kepatuhan pang sudah kada tapi puasa jua nih. Pas awal-awal Ramadan, jadi kadang kada ingat, timbul lupa aja tuh nah ka muntung. Amunnya kada ingatnya, nah, tapi setelah ingat maka harus dimuntahakan apa nang ada sisa di mulutnya. Kada nang, "Ah, sudah aja, kada ingat pang nah," tapi ditaguk jua pulang nang di muntung. Nah, makanya nang waktu ingatnya itu tadi nang membatalakan nang puasa. Nah, maka yaitu bersalahan dengan hukum urang nang sembahyang. Nah, lain halnya sembahyang. Maka batal sembahyang karena makan banyak. Kalaunya puasa tadi, banyak kah sedikit kah, tetap kada batal. Tapi kalaunya sembahyang, lalu bamamakan, nah, timbul makan ini tamakan nang bakas sisa makanan nih. Nah, lagi sembahyang, lalu ada sisa makanan, nah, lalu main-mainakan ilat, dapat nih. Nah, lalu dimasukkan ke dalam anu, makan nih hukumnya itu, walaupun, nah, sedikitnya kada apa-apa. Tapi kalau makannya banyak, rahatan sembahyang, timbul apa, maambil lawan makanan, nah, lalu makan, banyak makannya, maka batal puasa, apa, batal sholatnya dengan banyaknya makan. Kenapa jadi berbeza? Sebab bedanya itu adalah kalaunya puasa itu, kalaunya sembahyang, maka itu bahwasanya urang sembahyang itu ada baginya kelakuan nang mengingatakan kita bagi sembahyang. Kan satumat-tumat bebacaan, ruku, sujud, itu kan kelakuan nang mengingatakan kita lawan sembahyang. Kada mungkin sedang menggawi itu, timbul kada ingat lalu lawan sembahyang. Tapi kalau puasa kadada yang mengingatkan. Karena puasa itu imsak aja, menahan diri daripada nang membatalakan puasa. Kan bisa aja kita kada ingat. Nah, itu. Itu bedanya sembahyang dengan puasa. Kemudian lagi tiada batal puasa dengan menelan air liur nang bersih. Nah, jadi kada batal puasa menelan ludah dan lagi suci. Keingatan ulun dahulu ada kawan lagi SD. Jadi mah satumat-tumat beludah, satumat-tumat beludah puasa. Jadi takuni kenapa jadi beludah tarus, batal kalo jar puasa bila menaguk ludah. Padahal kada batal. Menelan banyu liur tadi. Asal banyu liurnya nang suci, yang di dalam mulutnya. Dan lagi jikalau dihimpunkannya hingga banyak, banyu liur tadi dikumpulakannya di dalam muntung tadi. Kumpulakannya habis itu apa? Habis itu lalu ditaguknya banyu liur tadi sampai hibak muntung segelas mengumpulakan. Macam-macam nih manusia. Dikumpulakannya banyu liur tadi. Habis itu ditelannya, ditelannya itu tadi tuh, maka itu pun juga tidak batal asal apa? Asal banyu liur inya jua. Tapi kalau banyu liur orang lain, maka batal puasa. Nah, ini sidin keluar dengan kata air liur itu, air liur orang lain, nah, maka batal puasanya. Banyu liur orang nang diminum, maka batal puasanya. Mun banyu liur inya jua kada papa. Ulun nang kalah banar sudah. Ditakuni kenanakan tadi, Ustaz ya, sekolahan. Managuk banyu liur batal lah puasa, jar. Ada banyu liur bini, Ustaz, jar. Urang batal banyu liur bini. Salah ulun mah, ulun kada betakun dulu banyu liur siapa dulu harusnya. Asal nyambat banyu liur aja pang ya. Jadi kada batal bila air liur inya jua, tapi kalaunya air liur orang lain maka batal.